Manipur State li district headquarters li counting sāki kaji chiwui vang Varivarana contain sāmiranu, chingri kahai chi khayuiya pālila, o makhayuiya pālila, chingri kahai chi Varivarana miranu kajiwui vang seihā sāsa. Hiwui impact chi, result shokkahaiwui thili, aftermath, result shokkahaiwui thili, rot khamarat khikhala maleiranu, public wui decision hi katongkhana respect sāranu kajiwui vang seihā sāsa. Number 2 li pastor, ishi TNBA wui pastors bingwui vang seihā sākhami atam khuikāsa. Ishi Pushingli TNBA wui conference leida leiya, chiwui vang seihā sāsa. Pastors wui ministry kala TNBA program leida khalei Pushing chiwui vang, kala ishi local church wui vang seihā sāmisa. Ithumli seba sāda khalei hi eina athum hili kathara tuila manganā khanganā masamphangla athum ithumwui vang seba sāmida leiya. Chieina ithum khayākashi eina ithum katonga nganingkālaga seihā sāsa. Mass spoken prayer, amen chi ina pronounce sāmika. Ithum katonga nganingkāsa. Akhon shokta seihā sāsa. Lukhamashanna pemting kahai kazingramli khalei Varivara, nali ningshihaira. Nawui thāda lukhamashan china ithumli chingri kahai kala tangkhamang ngayā ngasāmkhui ngasakta zimiksho hi ithumli khami vang ningshiya. Aja Manipur State li aya chonthang election sākahai chiwui result chi arui counting start sāhaora. Varivara, ithumna kapang kahai, ithumna vote kasā kahai chiwui result chi arui shokhaora. Hiwui vang, Varivara, ithum khipā khipāli khala hapkakhano masamphangaranu. Chingri kahai counting atam sāngasakngaiya. Hapkakhano khikhala masamphang ngasakngaimana. Varivara, decision chi, public wui decision chi katongkhana honor sāranu, kala ithumli decision making body bing. Varivara, pastor, TNBA wui pastors bingwui vang seihāli phaningungda leiya. Varivara, ministry ot kasāli ringphāmeiranu, ministry ot mangā vāmiranu, kala Varivara, hurdles katonga hi nali yangkāda, nana sokhami mangāli sā. Local church wui vangla seihāli phaningungda seihā sāya, chotta seba sākhamiwui ringkaphā sokhami chi samphang ngasakmilu da Varivara nali seihā sāya. Varivara nana somilāklu, program hi nawui pāngli horsangda khaleina, Jishu Khrista. Varivara nali ningshiya, arui ngathor aman saklāk kahai atam ithumli opportunity hi khamiwui vang. Ithum arui akhon akha eina maram kathumwui vang seihā sāhaira. Nana ngahānkāmira kajiwui shitkasang kala ningkhalum leiya. Result kashok hi eina ithumwui governance li mathāmeida, ithumna kapangda khalei, ithumna elect sākahai members bing governance li mathāmeida decision la khuiranu. TNBA wui pastors bingwui vang seihāli phaningungda, athumwui ministry pheikār kārkakhui ngasāranu, chingri kahai samphangranu, against all odds, nawui vangna da seba sāda khalei, ministry li chara tāda khalei leiya, manada khalei leiya, equally katonga hi Varivara nawui sokhami tāshungmida chiwui ringkaphā sokhami chi samphangngasakmilu. Singjao Baptist Church wui member bingwui vang seihāli phaningungda leiya, yaokahomana thānlaga, ithumwui vang, ithumwui comfort wui vang, seba sāda khaleiwui ringkaphā sokhami kula khamahai chi member saikorali samphangngasakmilu. Ithum katonga khon akha eina vaoshok kahai seihā hi Varena nana khuisangmilu da Jishu Khrista ming singda kapona. Amen. Ningshihaira. Arui ishi youth secretary na atam khuilaga ishiwui souvenir chi release sākhavai sāhaosa. Souvenir hi hithāda ojāna release sāhaora. Church wui eina akha, women wui eina akha, youth wui eina akha da. Hiwui women vashiwui, women department wui counter chili nathumna rākhuimilu kajipa chi hāngngaiya. Kalikhada ringanaiwui church bingla nathumna khuimihaoki chi sālala, chila ringkaphāna, eina chila mayāmira. Chieina hi kupkhaleoda, release sākupkhaleoda, meeting kashok phonda, ishiwui women counter chili kathum, church akhana kathum chi, women wui akha, youth wui akha, church wui akha da, sāda rākhuimilu kajipa chi chithāda hāngngai. Officials bing, Triennial wui officials bing, matailāk eina ishi councillor bing, program li zangda khaleibingliva, ishina ngarinmikhavai sāda leiya, chila hāngngai. Ningshihaira. Ojā Yurthanna kala chaplain khanina saklāk eina in a very short notice hi sākashokna. Significant sālāk kahaiya photograph kazangda leiya. Ishi ETNBA wui former secretaries bingwui photo zangda leiya. Khaniwui masamphangranga, frame kasemliva achikum athumwuila samphangkhavai sāra. Kala ishi ETNBA hi theilu kaji, know your association dala chithāda article zangda lei. Ishi youth department wui, women department wui, finance secretary, kala khangateibingnala article share sāda khaleina. Hi kapā kala khayang hi eina ishi ETNBA wui member katongkhana sokhami samphangranu. Hi arui Avā Varivarā, Anaomayara Jishu Khrista kala Manglā Katharawui mingli Third Triennial Gathering, ETNBA, Singjao Baptist Church wui souvenir hi ina release sākhamina. Saknada sanghaida ishiva. Hina, i signature sāmige, akha ishi editor li mihaoge, Ojā Yurthanli. Akha ishi finance secretary li. Ishi finance secretary na shoklaga hi khuimiranu. Mahairareo. Okay. Aja ETNPA wui kakathuma kakashunga triennial gathering hiwui. Kakathuma kakashunga triennial gathering hiwui, khanaowa kazip hiwui ngathorwui khokharumli rāzang kahaiya shitkasanga manglā kachiwuili salam khami eina ngasoda, ringkaphā salam khami eina ngasoda sokhami atam ngasāranu kaji hi rimeikapta hāngchiphunda leiya. Kala program mathang maron mazatāranglaga rikapta yarui ashangva seihā thānmi kahai kala souvenir wui release sāmi kahai ojā khaniwui tunglila ningkashi hi phongshokngaida leiya. Varivarāwui tui hithāda nganā ngarum khavai sāsa. Proho thot saikorali na ithumwui ngasām khavaina. Phungreibing masāshokranglakha, okathui kala apuk apaka eina tangda masāranglakha, katang makhavaiwui eina katang makhavai vāpaida na Varena. Hi Varivarāwui tuina. Arui ngathorwui khokharum ngarānkiya ithum hithāda zattāra. Choir seat hi ETNPA choir na pammida leiya. Ithumna yarui ashangva masot khami laali Kakheil number 454 hi sāngarumra. Kala haokaphokwui seihā hi Reverend K.W. Starson, Kangpat Khunou Baptist Church wui pastor na ithumli yarui ashangvawui seihā, haokaphok seihā hi sāmira. Chieina ithum saikorana nganingkālaga Varivarāli masot khami laali Kakheil number 454 hi nganingkāda masotmi ngarumsa. saikorana pamsei. Seihā sāsei. Kazingramli khaleiya ithum saikorali kasema Kasā Akhava Varivara, Proho nana sokhamiya mirinwui lungli ETNB wui manglāwui hakmeikap kajiya kazip Shingja Baptist Church li rungda, Zingsho luiramli leida khaleiya Baptistnao shitkasanga saikora kazip ngarumda, masot khami khokharum samphangda, Proho nawui chingri kahaiwui alungli mathang maronda program saikora sokhami samphangda, zimiksho khamathā hiwui kala ngathor atam pung hiwui sokhamiya khokharum atam Proho nana samphangngasak haoda, ithumwui ningkashi ningkatong Proho nali horsangda mili. Prohowui wungram tekmateimeiranu. Ngathorwui khokharumwui ngarān ngayei kala program li sharuk khuiki kajiya saikorali Varivara nawui khavāt makhalei sokhami tāshungmida, haokaphok eina chuida kakup eina tangda, Prohowui Manglā Katharana rāngarummida, ithum saikorawui vang sokhami atam pung sāngasakmilu da, ningkashila masotla khayāla khuingailāk kahaiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Haokaphok seihā sāmikahaiya ojāwui tungli kachungkha ningshi haira. Arui atam hi ningkashi pāngran kakhui atam ngasāra, kala chiwui thichangli lan kachikat hi leidaleiya, chiwui vang eina ushers bingna chiwui vang ngarān ngayei hi sāmisāranu. Arui atam hi ningkashi pāngranwui vang ojāli atam chi chikādalei. Atam hunakha apai khuiluihaoga, ithumwui chakmei thei eina soda, ithum kateokha envelope, leikashiwui envelope independent teomeikha mingaida lei chieina, rimeithuida pensioners bing akhashida azak chitheluishitke, rilāk eina Justin Chama akhashida azak chithei soda hili rākharāmilu. Nextly, Pariphi Lungleng. Nextly, Ringshim Jajo. Nextly, Asha Simi. Chili Publicity, Masobam Kasar, Masobam Kasar, marāthurkha, Tamrayar Kasar. Next, Tamrayar Kasar. To nextly, Sonia Hungyo. Sonia Hungyo. To nextly, Singyo Angkang. Singyo Angkang. To nextly, Worshim Makang. Khiva maing re lushit thosei. Ishiwui choir directors bing akhashida rāmikhavai. Rilāk eina Mister Niwon Zimik, choir director. Nextly, Sopem. Sopem la. Sopem. Nextly, Mayami H, Mister H Mayami. Nextly, Khaningli Shimray. Nextly, Obed Machinao. Atam hi matam thang zatmanda leihaokida, hithāda khi sāhaoke, Justic Zimik, a rāda lei, kam rāda leikhala? Leitangwui mi akhana, maningakha. Oh, Kongkanwui pastor li request sāhaoke, Justic Zimikwui vang, akshida kharā milu. Kongkan pastor. Marāthura. Oh, rāda lei, rāda lei. Ithumna arui shichinda khalei ishiwui drum set hi awui eina kakhuina, then ajala awui azak chitheisa jiakha, ot lei dam rāthura, rāla pastor na. Rāda rākhuimiranu. Chiwui chili, ithum katongana, thangkachida, zālaga manglaga, sheba sānda khalei kitchen party, ishiwui choir wui yangsangmida khalei kitchen party, ashi mi akhana rākhuimiranu cho. Athumla azak chithei eina ngasoda envelope hi mingaida leiya. Ashi marāthula. Cho, thākha kitchen li yangsangmida khalei, ashi marāthura thālala, ishiwui eina in charge sāmida khalei Ojā Wungthing, ana hand over sāmiranu, kharā milu cho. Cho, ni share hand. Ningkashi pāngran mikahaiya ojā khaniwui tunglila ningkashi kachungkha phongshokluishitda leiya. Arui atam hi ithumna lan kachigat atam khuikākhavai sāsa. Lan kachigat lali KKL number 108 hi sāngarumra. Kala aja ngathor ithumna offering khuiki kaji hina ETNBA Youth Department wui vang ithumna khuira, chieina nathum saikorana laolāk eina chigatngairida eina sangmiserlu kaji hila remind sāda leiya. Ithumna KKL number 108 hi choir na thānda sāleilakha ushers bing china lan chi ngashaimiranu. Kala chiwui sokhami hi Reverend Ngachanpem, former Youth Secretary ETNBA, aruirui Shungri Baptist Church wui pastor ana chiwui sokhami seihā chi rāhāngmiranu. Offering nali 108, choir na thānda sāmiranu. Saikorana kui mashun zangda lan vang sokhami posei. Sokhami khavāt makhaleiya, kazingramli khaleiya Ishāvā Varivara, Proho nawui mingli ningshiya. Aja ETNP wui third triennial gathering hili leishilāk eina Proho Youth Department li sāvairanu da Proho hithāda yarkhami chiwui vang khare sāda ningkashi masot hi Proho nali midalei. Kala hili ngasoda Proho rākazanga saikorana sailamlāk eina ichichāwui khao eina khamashoklaga Khristali la ringchikat sādalei da Proho offering khaoli horsangmi kahaiya sinā lupā lan hi Proho rikapta, Varivara nawui tharkhami nawui sokhamiwui lungli Proho nana sāvaimilu. Sinā lupā lan hi teolāk kahaiya amount ngasāsāilala, ETNP wui Youth Department na haklāk kahaiya pamli sāvaida, nawui wungram reisang khavai, nawui ming tekmatei khavai, samkaphang sinā lupā lan ngasāranu. Proho nana sāvaimilu da nawui pāngli horkasang eina ngasoda, Proho Varivara sinā lupā lan hi sailamlāk eina ichichāwui khao eina khuishokta, chikatmida khalei mipha kachivalila, khamiwui ringkaphā, khamiwui sokhami chi, khami kachivali samphang ngasakmilu. Kala arui ngathor offering hiwui vangna da thantan chānchāng eina otram ngathamida khalei saikoralila, Khristali otram rākhangathawui sokhami ringkaphā chi samphang ngasakmilu da, saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli kui mashun zangda sokhami kapona. Amen. Lan ngashaimei kahaiya ushers bing kala lanwui vang sokhami pomei kahaiya ojāwui tungli Varivarawui sokhami ngasāranu, ningshilāk haira. Arui ithumna masot laa hi matāranglakha, aja ngathor ithumli chānpao khuirāmiki kaji hi ithumwui leikashiya Ojā Smart Kashung, General Secretary, TNBC, ana ithumli arui ngathorwui paokaphā hi khuirāmira. Awui tuipongna, Seeking the Lord in the Midst of COVID-19 Pandemic Health Crisis kajiwui pongli, ishi ojāna ithumli chānpao hi khuirāmira. Awui chānpao chi marāranglakha arui atam hi ithumna Varivarawui masot laa hi nganā ngarumkhavai sāsa. Chieina masot laa sāki kaji chorus bing chi ina hithāda chitheimeingaida leiya. Khare sāda Sorathan Baptist Church, kakhaneali Chartrik Khuno Baptist Church, kakathumali Leiting Baptist Church, kala khamatiya sāda Mapum Baptist Church. Ashi churches mati hina mathang maronda atam chi khuimiranu, kala chiwui akup ngashida ngathor hiwui Varivarawui tui pāshomeiya kaja Ojā Vinmei Kasar, Pastor Leiyadang Baptist Church. Kala chiwui thili, ishi hanphut laa sāda ETNB choir hina Varivarawui masot laa chi sāngarumlaga ishiwui ngathorwui matuimei china atam chi khuimira. Arui hi mathang mathang maron sāda, khare sāda Sorathan Baptist Church, kala chiwui thili Chartrik Khuno Baptist Church, chiwui thili Leiting Baptist Church, kala khamatiya sāda Mapum Baptist Church da mathang maron sāda stage hi rākhuimiranu. Nathumwui mirin runkapha lungranga hongwui leiman. Mayar ngalā, malā avāramli, hormei chuimei khavai vang, ngakarthuida semkasā avāram. Kakathuma kakashunga nitrei, rānganinghaira ithum mangāli, pheikhang pangkhang ripripda zatda, muivāsā mangāshok pingpangmeida. Mayar ngalā, malā avāramli, hormei chuimei khavai vang, ngakarthuida semkasā avāram. Hello. Hello, che. Arui hi kakhane sāda Leithing Baptist Church na khuimiranu, kala chiwui thili Mapung Baptist Church na mathangda khuimihaoranu. Shakzazawui Ningshilāk haira, Varivarāwui tui masotla eina sāmi kahai nathum saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami chi ngasāranu. Arui atam hi Varivarāwui tui pāshokmeiki kaji Ojā Vinmi Kasar, Leidang Baptist Church li atam chikāda lei kala chiwui thichang chili ishi ETNBA choir wui eina masotla akha nganā ngarumlaga ishi leikashiya Ojā Smart na awui atam chi matuimina atam chi mathang maronda khuimiranu. Kathara Varewui tui pāngarumsa, kala hina matuimiwui tuipongli pheisin sāra. Shongza kapi kasang 11, tuizā 4 wui eina haophoklaga 7 eina tangda. Kala Mosesna hānga, Prohona hithāda hānga, ngayā sailung ina Egypt ngaleili vāra kala Egypt ngaleili pharākhare katonga thira, wungpamkhongli kapama Pharaohwui nao chichai eina thuida, mā kharungva raoshanaowui nao chichai, kala shakei pharākhare eina tangda katonga thira, kala Egypt ngalei katongali chap khangachā hāngkhavai maleimara, chikathā mashoklākranga kala kashokla mashokluimara. Israelnaobingli nilala, mibingli nilala, sāyurbingli nilala, fa akha eina tangda makhongmara. Chithāda sāda Prohona Egypt eina Israelli ngakhaikhang eina sāi kachi nana theira. Aruila akha pārumsa. John kapi kasang 15, tuizā 16. Nathumna ili kapangkakhui maningmana, kha vāda athei matheikhavai kala athei chi mashimānkhavai ina nathumli kapangkakhuina, kala kachipamna, chieina nathumna iming singda kapo saikora Avāna mira. Hi Varewui tuina. Mathānaiya laa chi. Thāda ichāwui lyric wui aming singlaga Vareli maso kachigat. Vareli ningkashi khamiwui laa hiva nganākha kuisang maninga. Ringphānai nashi arui choir na sāmikahai laa chi, zingkum TNBC wui Quadrennial Congress lila ichāwui anthem hi tamlaga rāngaroksa. Mathāsera, ishi South wuila, NTNB wuila, kala ishi ETNB la arui sākahai chi, Varena somiranu arui ngathor. Varewui kharinga tui masot laina sāmikahai, Varewui kharinga tui rāpāmikahaiya khayāshi khangayei yaokahoma nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Rākazipkahaiya khayāshi khangayei ojā ngarā nathum saikorali, aja kakathuma kakashunga ETNB wui triennial gathering hili TNBC wui shong einala greetings midalei. Hikathā nitrei khamayon hi eina ETNB wui shongza kala churches kachivawui manglā ringphākar kakhui ngasālākra da shitsanga. Khayāshi khangayei aja gathering hiwui masowobing, speakers bing, local pastor, board of deacon, khuwui awunga hangwunaobing, kala local organizing committee mibing, langmeida aja hikathā triennial li rāzangkahai ETNB wui khayāshi khangayeiya pastors bing, youth, women leaders bing, matailāk eina ishi ETNB wui Executive Secretary Reverend Ojā Sorengam, kala awui cabinet saikorali na iwui khayākashi midalei. Leikashiya delegates bing, ramnaobing, Shingja Baptist Church li leida khaleiya ojā ngarā, ngasotnaobing, ringphāya, ina shitsanga. Shingja Baptist Church na aja ETNB wui triennial hili hiyākha lungsangda nathumwui khalei lan ning wuklung tongda Vareli chikat khami, Varena ningyānglākra. Luivang shangshangla chukumwui haithei hi ngateira kho. Lairik tamngashangshanglaga katamnaobingwui lungli achukum hiya mathālāk eina nathum result samphangra kaji hi i shitsangchaowa. Khiwuivang khala jiakha nathumna ningyāng tonglāk eina sāmihaira kaji hi rāzangkahai ithum saikorana shākhina. Ringphāya, hiyākha mi kachung, hiyākha lumkhalao gathering hili ithum arui ngathorla kashakha Varewui kharinga tui hi ithum nganāngarumkhavai sāsa. Iwui mamangli matuikahaiya speaker bingna khamathā tui chungkha matuihaira. Arui ngathor iwui topic hina, Seeking the Lord in the Midst of COVID-19 Pandemic Health Crisis. COVID-19 wanshimwui lungli Proholi kaphā. Kateokha detail sāmeida expand sālaga thāda khila sākha. Thāda mirinli kachot kachāng ranu, ringkashi atam ranu, kakhanang kakazā atam ranu. Ya? Kachikathā atam, thāda nawui vang kachot atamla, Proholi kaphā hi amang sāpaimana kaji ko, idea pa hi, Vareli aphāching phangra kajina. Zingkum February 21 to 25, TNBC wui Quadrennial Congress. Yarui saikorana ningli kha kapisangmihailu. Ningli kapisangmilu kaji maram pava, zimiksho hi TNBC wui lungli leida khaleiya manglā kachivawui vang kahak kazā khana khangasā khavai, chivang seihālakha sāmilu. Chivang eina aya yaokahomabingliva hānghaira. Aruila rāzangda khaleiya yarui nathum saikorali hithāda hāngsangngaiya. Quadrennial Congress hi marāshungranglakha eina tangda, every Friday, pung 7wui eina haophoklaga pung 9 eina tangda, Quadrennial Congress hi vang nathum seihā sāmi phalungra. Khiwuivang khala jiakha, atam hi maphāthura. Achāhon awo ayi atamliva, hithāda convention wui ranu, association wui ranu, meeting leiakha ram katātāli gari maphungrokmana, phaina ichāwui bedding, hāngzā khavai ham, khongphei khuiphunglaga meeting khavāna. Chithāda khavā chi khiwuivang vāshap haokhala jiakha, mavāranglakha, athumwui wuklungli, Vareli Chang ngahān kazak kazaklaga prepare sā kazak kazakla meeting chiwui vang well prepare sālaga kharāna. Kha aruihon hiva ithum hi okathui ara reisanghao. Ning phaning hi kachungkha apong ngatei ngateida vāngarok haoda ithumwui kharing hila ngatei ngateingarok haoda. Chieina every gathering, meeting, Vareshi lapai, yarui lapai, rāzangda khalei miyur hi ayur kathum china. Number one, athum hiva kharing maleimana. Kharing maleimada prepare la masāmana. Prepare masāmathumada meeting li vāzangra, laa sāla mathei chira, Varewui tui matuira, ai chithāda lei kaji hi nganākhuilaga a chithei. Awui mirinli khangacheila masamphangmara, theikakhuila maleimara, khangachā kharā chi, khangachā eina hānghaowa. Group akha. Group kakhane hina, shimliva prepare masā kaji. Ara meeting li rāzang chieina Varewui tui shā, Varewui kharinga tui matuilaga, camp li seihā sāngarum, Bible study sā, pastor na seihā sāmi chieina, yo, meeting khavā hi achāva hithā chila moda phaningkhuilaga, kha ava ngarānkahaiva maleithuda, Varena sokhami hanyarpa chiva makhuiphungthuda, ningai malāk eina hāngkahai group akha. Kakathuma group hina, meeting hi rāura kaji athumva khangatei purpose maningmana. Vareshinao kasāda, Jishu Khristali thikashura kasāda, Vare aja meeting hili, iwui vangla, khangachāna iwui vangla, iwui hanyar hi nana rāshungsak phungra da machuklaga Vareli seihā sā kazak kazaklaga meeting li rākazang. Khangatei chāmsāda aja ishi triennial gathering hili laa khangahān, kachithāva laa khangahān hi laawui vang kharāla zangda khaleina. Thāda khangatei purpose maningla ya. Kha mipā chiva, hibingwui group hiva, Vare aja meeting hili ili kachikathā manglā, iwui mirinwui manglā ring hi pheikar akhala khuikina da, kharing leilaga well prepare sālaga rākazang. Athumbing hiva prepare sālaga rāzanghaoda, Varewui tui shākhaleoda machapkhui china. Khuishai thei chila. Khuishai khaoda awui mirinli theikhui kachung samphang. Varena awui manglā chi chorkhai ngasakhaokida, wuklungli ringkaphā khamathān, Varewui akhon shākhuida, Varewui azak theikhuida, ya, iwui shimkhurwui vang, iwui society wui vang, iwui church wui vang, sokhami khuiphunglaga ungkahai group akha. Aja ishiwui hili pamda khaleiya ashangva, shiva shiva hiwui alunglila, makashoi kanglup kathum hi zangsākina. Chieina na kachipāli zanglikhala kachipa hi, rithui sāda nathumli chi ngahānngaiya. Chieina, nathum saikorali arui ngathor, ithumna hili na zimiksho khani, arrival kala departure zanglaga zimiksho kathum ngalang atam shimānda sinā lupā lan chikatlaga, hili Shingjali rālaga, thāda laa ngahānlaga makhuithuwa da chimang china meeting wui khamataiya menu akha sāda unghaosi chiva, na ningyāng maungra khala? Shimli ya meeting vāhaowa da vāngailala, ara mik matheithuda, pangshap maleithuda, ya, marāzang kharar mibingna nawui vang seihā sāmida khalei chi, changkhat Varena nali hili rākazang chi, chiwui vang rāzanglu kachi lākla kachi hi, arui ngathorla ithum teomeikha thāda machuklaga, ichā khalatta machuksa, i khiwui vang eina meeting hili kharā khala? Na khiwui vang meeting hili rā jikhala? Nawui malung kachāng, nawui expectation, nawui anticipation, Varena nali khi sāmingasakngai leihaoda, aja na ETNBA wui third triennial hili rākazang khala, hi clear masārangla na khikhala, meeting hiwui maramli na khikhala definition mirarmara. Meeting hina ringphai kachila maring mahāngrarmara, naoda meeting kupkahaiwui thili nawui ningli memory la maleimara. Chiwui vang eina, Vareshi ithumva, ithumwui kazipda khalei katonga hiwui significant leiser kho. Chi maleirarthura jiakha, na i hi somewhere zatda lei, ithum Vareli seihā sāngarumsa, kakhalat leingasaksa. Chiwui vang eina, zingkum gathering, ishi TNBC coordinate gathering sāki kaji hi, Bible wui chānjamli hāng thāda, awunga akhana Manglāwui zākhan sālaga, ara rāngasakhangai mibingliva hoja athum kachāva ot leihaowa, o iva hiwui business, o hiva hili shakazā leihaowa da marāzangphā chi. Awunga china ai, aja hi mashakazā masāpaimana da, khaoreili shongfa khaoreili zatda khalei katonga hong chieina, kaikhava, kashan kachonla masangla, shakazā chili rākazangwui chānjam sai. Chi masākhavai ithum arui ngathor kashinakha, COVID-19 wanshimwui alungli, Proholi kaphā kaji hi, ithumna khiwui vang eina ithum phāki kaji do, kathāda phāra do kaji maramli, thāda iva message va shumang shura, kathālala, ithum hi arui ngathor, Varewui mangāli rāzangne. Na Varewui mangāli rāzangakha, hiwui eina shokura jiakha nawui mirinli, i hithāra da decision akha khuilaga shokki kajine. Ina khayāshi khangayi TNBA pastor bingli pongaiye. Every day, tui khamathā thā ithumna pulpit hili matuida kajine. Yaruinala nganākhui kajine. Wuklungla iya machangda phaningkhui ngasake. Kha meeting shoknanai. Ai, i hithā phungra, Vareshi ithum decision de, everyday decision. We need to take decision. I hithāda khare, i aja hi theikhuira, ara hithāra kaji hi. Leikhavai vang, rāzangkahaiya Varewui rao nathum saikorali, ina chi kashirngaiye, nathumwui ningli leimilu. Nali makasak thula, makasakwui athishurda na decision khuira. Nali kasakmila, kakasak chiwui athishurda Vare ningshihaira ko. Aja i hi theikhuiye, nawui theikhui maleiakha na hili rākazangwui kankhanāla maleiluimara. Chieina, ithum saikorana nganāngarumkhavai sāsa, kashikha Vareli sokhami pokhuisa. Ningshihaira Vare, arui ngathor khangazanna rao i, Proho, rāzangkahaiya nawui rao saikorali nawui kharinga tui chi shutkida lei ko. Khangazanna iva ngazanlāk ko, morei kaphunga ko Vare. Kha nawui tui hi achui khamataiya tui, thuk matailāk kahaiya tui, ngasāhaoda nawui tui khamatui eina, Proho rāzangkahai kachikathā ivānaobingwui lungli nawui azak theingasakmilu. Nawui tui khamatui hi eina nawui akhon shāngasakmilu Vare. Langmeida matuikida khalei, chi shutkida khalei khangazanna ili, nana khangachonmida, ithumna nali ngaso kapam, nawui tui nganālaga nali arui ngathor khokharumwui service hili, Proho nawui sokhami chi khuiphunglaga ithum shim hiwui eina shokke. Ithum saikorali khangachonmilu da, Jishuwui ming singda Avā nali sokhami kapone. Amen. Khare sāda khiwui vang eina COVID-19 wanshimwui lungli Proholi phālu kaji khala. Number one, mikumo ithum mirinliva katungkha kachungkha lei. Thangkhavana phasā mathālāk eina sāsāra, thangkhavana chotlaga bed li pisāra. Nawui atam apam mangavāmana, Varena thāda nali sāngasakkhangai chiwui athishurda ithum hi ringda khaleina. Chieina shokda khalei saikora hiwui lungli, Vareli kaphā kaji hi, ali shitkasanga mibing mirin alungli hithāranu da sākahai plan akha de. Varewui plan akha de. Athang text li ishi Bible ojāna pāmi, pāshokmi kahai chili, Varena ara Egypt li leida khaleiya mibing hili tailāk eina pharākhare nao chichai. Yang awungawui ranu, raoshinaowui lapai, sāyur vāyurwui lapai, mikumowui lapai. Varena sāthathaokidawui plan leikahaina da. Iva sāthathaora ko, hikathā kachot wukkakhanang arui ngayā hiva, Egypt jiakhava, Egypt hi wukkakhanang chapkhangachāna akhon, mi khipā akhon chi kachungkha shāra. Yang, hikathā hi okathuili mashoklākranga, kashokla mashokluimara. Varena ngarānkahai plan hili ara shokkhavai, ava shakzangda plan leihaoda kasānda, ya, ara kashokla shokpapamhaowa. Ephesians chapter 5 verse 16 to 18 li, making the most every opportunity because of the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Chili chi, Ephesians chapter 5 verse 16, 17 chili kahāng chi. Kajiya khamathā atam hi leida leilaga, ya, zakkashi atam chi marāranglaga, nana sāki kaji chi sākhuihaolu. Kajiya nathum mamangmupaimanei, kha Prohowui kaphaning hi khilākkhala kaji hi bhap tāphalungrei. Varivarāwui plan, ana ngarānda khalei hi sākashokli, mikumo ithumna ali shurlaga, awui kaphaning chiwui athishurda ithumla mayāda ringra jiakha, Varivarāwui will chiwui athishurda kharing kaji hi khamataiya kho. Awui kaphaning hi khikhala kaji hi kathei darkar sā kho. Ya, aja COVID-19 zingkum khani haira. Mai iram shingcha langmeida hithāda alungli leida khaleiya churches kachikathāva everyday service thāda khuida lei. Kha town li leida khalei, Ukhrulli leida khalei, Imphalli leida khalei, Tangkhulnao khangatei Vareshibing, church hi makāpai jida. Ya, chikathāwui kathing leihaowa, chikathāwui kasak leihaoda, makārarla khila sāda lei. Varivarāna awui plan hi exercise kasā atam tharan, do ithum theologically ithumna katam hi, maram khani, awui wills khani eina vāsāshok jida. Number one, determinative will. Ana sāra da rinlaga ungshung khangasak akha. Akhapa hina under his permissive will. Anava kharinva malei ji, ungshungranu da kasā maning ji, kha ana mayākhami chiwui alungli ungshokki ji. Ya, thāda example akha, Jishu Khrista hi okathuili, morei kaphungwui vang rāthingasakphalungra kaji hi Varivarāwui determinative will. Kha, Varivarāva, Judas Iscariot na yorzāranu kaji hiva determinative will maninglui jidala. Chiva under his permissive will li zangra. Chithāhaokida ithumwui mirinli katung kakā, chang khalei katonga hili, Varivarāna awui will chiwui athishurda plan chi exercise kasā hili, na ila awui kaphaning chi kali leikhala kaji hi yanglaga ringki chili tai. Chithākha, thot thot atam atamli ungda khaleiya, wan shimui ranu, nature calamity ranu, flood li ranu, chang earthquake ado dam themne, kachikathā apamli azat katangla, or kachikathā apam tara katangla, katonga hi thāda khila sermane. Hi rālala, nana Varivarāna kaphaning hi Varivarāna sāda khalei khikhala kaji hi na bhap tāshapra kajina. Vareshi ithumbingva hithāda kachikathā wan shimui rākha, or kachikathā nature calamity la rā chieina, ayo, kathā khalei chida, na ning maungla, ithum confuse masāpaimane. Chivang eina mathingrik eina leikhavai vang, ithum hi Varivarāwui kaphaning hi khilākhala, kaphaning chiwui athishurda na i hi ringphungra da machukda khaleiya Vareshi ava sāphungki kaji kho. Ishi Tangkhul hi, first step hi very excellent. Jishu Khristali khuisanglaga iwui mirin ali mikahai pa ithum first step pa hi, Vareshi ithum mirin hi shongza kathum lei jida. Number one li Jishu Khristali khuikasang. Kakhaneli, ara Khristali khuisanghaokida, a hi iwui mirinwui awunga sāhaokida, ara thangthang, awui kaphaning, awui wills, chiwui athishurda i ringphungki kaji. Chithāda maringakha, i hi rarkasang maleimara, reikasangla maleimara. Ya, manglārinli shaikashu dry, katheng mangvāki. Kha ara chithā maleimada Jishu Khristali khuisanghaira. Ara awui kaphaning, awui ningkachāng chiwui athishurda ringda leikha maringlikha kajipa chi mangshanlui jina. Every day, thokpa thokpa. Ya. Varena nawuina, ila iwuina, thangkha iya kazingram kāi kuphai. Hi Vareshi, Tangkhul Vareshi ithumwui khilane. Ai, kachikathāva hithādala matheisālapakha ithumwui kathuk alungli hi machuki. Khiwuivang eina do, Vareshina da chi, kha ithumva, Jishu Khristali ithum hi, arui eina tangdala, mathālāk eina matheirang. Ya? Chieina ithumva, ithumwui thangthang mirin lungli ithumna aja ngahānki kajiya, na i hi Varewui ningkachāng, Varena sālu kaji, Varena ringngasakhangaiya mirin chili ringda leila kajipa hi, na i hi hāngshap phura wo. Kachikathāva hāngshapa, hili hāngshapa kachungkha zangra. Ya? Kha ithumwui alungli i thāda, kachikathāva saklāk eina mahāngkharar mila zanga wo. Hibing hina sakda khalei hi. Athum hi kongwui sāna jiakha, athum hi, ya, kathengli zatsā. Kathengwui sāna jiakha, tara lungli zatsāda, athum hi mahāngrar jina. Vareshi ithumwui mirinli hi leihaokida, ithumwui mirinli shaikashu kachungkha leihaowa. Thangkachidawui mirinli Vareshi angangnao thāda, rarkahaiya Vareshi masāla, theishing kakhui khaleiya Vareshi masāla, Thāda, ya? Aya ina hāngching kaji, harnao chi shimli ungzang chieina, ithumna check up eina, takta her miya, kyau da ngoka chieina, khamong shok chieina, khamong mashokshungla, iyo, ili her khami chi aja ka aya do. Thāda ning principle makhalei chi. Man, thāda, kathāda hāngra chi, Tangkhul tuili kathāda hāngra chi. Mi hi thāda, ning mamathing chidala, ning sāmangazip chidala, principle malei chine. Theishing kakhui makhalei, ya, hi ngasāhaowe. Chiwui vang eina, aja hikathā phanitli rāzang kahaiya leikashiya Vareshinaobing. Naram iram, naram church, iram church. Oh, Platinum Jubilee, Centenary, Sesquicentennial. Zingkum ara, ara vākahaina da. Ya. Chi vāyonhaire chilala, ithumna Meitei mayangli mathākhamei maleilakha va. Ha. Vareshina chi, Vareshi ithumwui ramli, lam khangapaina khangapai. Ya. Shimkhur shangwui lungli, amei kharar khangapaina khangapai. Or kachikathāva khangamuk khangashao. Makhali mayangkathei, mayangkateo. Ithumwui lungli chungmeida leilakha va. Chieina aja chikathā leida khalei hina, ithum Vareshi ring hi, ithum mashāda maringrarmane. Ithum Varivarali kashunglāk eina, ithum mamasotmirarmane. Chiwui vang eina, ithum hi Jishu Khristawui thikashura kasāda, ithum a thangthang i hi awui ningkachāng mirin alungli ringda leila kaji hila ithum khila sāra. Nana Jishu Khristawui thikashurane da na hāngda leiakha, Jishu Khristana sāda khalei exactly na sāra wo, i sāra. Chi masāthura jiakha va na i hi imposter ne. Makhaning ot akha hi ina da impose sāda khalei dala. Chieina aja Wanshimwui alung hili, ithum Varivarali kaphā, Varivarali kaphā kaji hi Varivarawui plan kho. Na iwui mirinli Varivarana shapemi kahai, semmi kahai plan hili na ithum Khrista hi khipākhala kaji hi mathālāk eina yanglaga, iwui mirinli Jishu theingasakphalungki. Iwui mirinli kachikathāna yangrālaga Jishu theiphalungki kaji. Ya, ithumva Tangkhulva chipa chiva, Vareshi sālala, zingkum shākha kailala, chipa chi khamataiya masāthu chidala. Chiwui vang eina, mission chiholala, ramli pamlala, ina thāda kaikhali avāva kaikhali ngasotnaobingli ngahān china. Nawui mirinli na khalatta Jishu hi hine da na mahāngtheikhala, na matheirarkhala, chiwui theishing kakhui maleikhala. Hi zingkum ara ina kaphaningli platinum, golden vāshungser kahaina ara zingkum hangshini hangchi shāsāserle. Kha kharebingva centenary ara sesquicentennial mayongra chida leila. Kha ishi kamo shong kaikhava, ara ithum shongva chungkhameiva, ya, 80, 75 years li zāserle. 75 years, 80 years hi, ara naoshinao mi khanganui mi maningde. Kashi kaphā theikahaiya, asārlam zangkahaiya, mirinli ara hiva hina shiye, hina phāye da theikahai mina wo. Chieina nawui mirinli, kachikathāna ya, ivānaobing, nawui mirinli Jishu hi cho kachi theilu. Ila awui thishurke da nali ngahānsi ja. Ya, ngasotnaobing. Hine, Jishu hi hine da na machitheirarkhala. Thāda arui ngathor ichā thāda machuk yangse, na machitheirarkhala. Nawui mirinli Jishu leida lei kaji hi na matheikhuirarkhala. Chi matheikhuiramla leilala na hi, okathuina Jishu darkar kasāne. Okathui nawui naongarā khanuithotbingna Jishu darkar kasādala. Kha darkar sāda khalei chi, ina hi iwuili Jishu leida lei da matheikha, mamirarki chi, leilala mamirarki chi. Maleikha kathāda milura. Iwui khalei ot hi makhalei mi akhali ina mipai jida. Iwuili pheisā leikha, pheisā makhaleibingli ina pheisā mipai. Kha pheisā maleila, kathāda pheisā miura do, kasak hi hine. Ithumwui problem hi jang, chieina, ithum thangthangwui mirinli Varewui kaphaning ningkachāng, Varewui wills li maringthura jiakha, pukhangapa, confusion, bhap matāthu chidala, kathāda Vareshinali hithāda sā chi do. Vareshinali hithāda sāphungla. Nali tarākha na khalatta pungpāra, pukhangapa chi khipākha vang ne, nawui vang tānarda khaleina. Chieina aruiwui thot hiya, zakkashi atam kho. Nana kachikathā ngasotnaobingli, or ringrumda khalei, na gaharli lapai, na preivali lapai. Ot sāngarumda khalei nawui colleague lapai. Nana iya awui hiya mathāda jiakha, Ngalāngda, ya, nawui hi mathākho da hāngki kaji atam te. Ya, hi ara mahāngnaoke, chida leilaga, mahāngphāla thirot kahai kachungkha makhalei maningkho. Atam khamathā atam mida leilaga, khamathā atam leida leilaga, na chot sālapai, na ringshi sālapai, nawui situation, nawui circumstance chi, na khila kasā atam sāpai, khamathā atam leida leilaga, khamathā ot chi sākhuisa. Ya, ivānaobing kachikathāva, mirinli, apreivali, ya, apreiva nawui hipa hiva mathā kachangkhat te da theiva theikahaina, agahara, or preivana agaharali, chiyākha khamathāva theikahaina. Kha thāla rama hāngnaora. Arui mahāngphumara chieina. Huna khaleilaga, makaphā chi chungnaokida, nali chi hāngkhavai atam mamilui jida. Chiwui vang eina, every moment ithum, atam kachivali ithum hi Varivara, nawui kaphaning chi khili leikhala. Varivara, nawui kaphaning chi i chili ringda leikha, maringleikhala kajipa hi ithum yanglaga ringki kaji kho. Chi maningakha, na i hi sākakhaninga Vareshina. Manglārinli thengda khaleiya, manglārinli ngachanda khaleiya, katheng mang maningla ra, dry maningla dead chila ra jiva. Ya? Thida khaleiya, maringungluiki kaji, manglā ngasakki kaji. Ina thāda aja hi, i hi next thāda iwui ningli rāzanghaira. Next year wui khilali cardinal kang, thāda triennial akha lei. Ithum Vareshi kachungkha hi, hithā china. I kazāakha hospital li aman kachungkha tinglaga vā admit sā jida. MRI khuilu, khuilu chilali ithum katonga khuidalei, khiwuivang iwui phasā ringkhavai. Phasāli chiyākha sakta khui china. Khuiphalungra, mashunga. Kha kachikathāva, i hi manglāli thidalei, jiakha. Ina marakhali Imphalli pamlei hāng china. Nani preigaharmang mang sālapai, nashi shimkhur mang sālapai. Ishi shimkhur hi spiritually dry sādalei jiakha, khamathā nashi shimkhurna ningkachāng preacher akha hi, ishiwuili kachāng akha home crusade kasāsei lupā thing maku mihaolu kuphaira. Khiwuivang eina chiyākha chi mamirarki da nawui wuklungli manglārin vang nang saklāk eina machukda leila. Ya? Kaji hi, iva nathumli arui ngathor hi challenge sāngai. Manglāli sakta kakhui, Vareli phālu kaji hi, kaphā kaji hi, nawui wuklungli manglā vang kaphaning. Bible proverb na hāngkho, thangkhamei mina akhalattawui manglāngli concern lei. Eina arui ngathor ithum khalatta, ya Varivara, nana aja okathuili rāshokda khalei, iwui mirinli kazāda khalei, ivānao kachikathāva hikathā khamathā meeting li marāzangrarmada, shimli kazālaga, bed li ngahuilaga pamdalei. Kha a chila, Varena ningkachāngpava, ali phālu. Na ina kayākha mataimeida phāngayikhala. Aja na i makangkhok eina, Varewui kharinga tui nganādalei. Nganā nganālaga wuklung eina shokhaoraga, nganā nganālaga mirin vang decision khuirakhala kaji hi. Varewui tuiva chimangmana. Ara kathuk wuklung kazang maningmana. Akhur akhar khavā maningmana. Hi changli, nawui ngalem changli khaleina. Chieina, Varena ningkachāngpava thangthang, Varena nali khi sāngasakngaila chi phākhuilaga ringphungra. Varewui kaphaning alungli, will see, hili ringda leikha maringkhala kaji khamataiyana. Ya? Nana lui ngarānsangla, Vareli ngarānsanglu kaji vang, na ngarānsangda leila. Ya? Katamnaobingna, na tamshuda khalei chi, Varena nali chi tamlu kaji hi theikhuilaga na tamzatda leila. Chi maningla thāda mina zatta, mina church kavā vangli kakāna, mina meeting kavā vangli kavāna da chi pamhaiakha, Varewui purpose plan hi na matheithura jiakha, mirinli theikhuila maleimara, mirinli shānkakhuila maleimara, rarkasangla maleimara, reikasangla maleiluimara. Kakhaneli, Varena ithumli ali phālu kaji maramva, Varena ina nathumli protect sāra kaji hi promise sāmihaida lei, promise of protection. Yang athang chili, Egypt li ya yada naoshai thihaida chiakha chapter khila sāsālala, Israelnaobingliva masāchulākmara, even fu eina tangdala makhongmara. Ngashit kahai tuina, Varena protect sāmira da kahaina. Ithumna Psalm number 121 li verse 1 to kapā tharan, Psalmist na, iwui khangachon hi kali rākhala da ina kaphungli yangkā tharan, kazing ngalei kasā Akhava Prohowui eina rāi. Khangachon hi, ya, ili ngachonkhami hi. Varena awui miyurbingli khipākhali sākachung maleingasakmara. Ngashun zikminala athumli masāchurarmara. Ngayā kachānnala athumli masāchurarmara. Athumli ina ngākmira yangmira kaji hi Varewui ngashitsang kahaiya tui kho. Aja hithāda wanshimui kharā atamlila Varena ithumli ngākmira yangmira kaji promise leihaoda, na ili hikathā kasaka atamlila Vareli phālu kaji hi hāngkahai kho. Ha? Ara ithumna, athang Exodus chapter 12 wui 21, 23 li kapā tharan, Varena in general eina, nathumli, Vareshinaobingli, ithumli ngākmira kaji hi principle na. Kha practically, kathāda ngākmikhala awui protection hi kaji hi khayang tharan, even Israelnaobingli Egypt chili ana ngākkhami chi kathāda ngākmikhala jiakha, with one condition, condition zanghaoda. Nathumna chithang ngayā nathumwui yao chi taithatlaga, nathumwui khamongli yaoshi teihailu. Kala nathum khipākha ngayā ayar mashokpaimana. Bible kho chi nathumna Exodus chi pāyangla, 12 to 13 chi pāyangla. Ina Egypt li leida khaleiya kahakwui eina thuilaga kateo, kateowui eina haophoklaga kahak, ina bichar sāhaora. Kha Israel miyur hiva, nathumwui apamli fu eina tangdala makhongmara jihaolu. Awui promise hi chang. Kha ara ithumna ithumwui mirinli aja COVID-19 rāda lei. Kharā atam hi Vareshila kachungkha thei. Ha? Ithumwui alungli kachikathāva kazālaga raikhuilaga kachungkha zangda lei. Thākha hi Varena ithumli ngashitmi kahai, nathumli ina ngākmira, protect sāmira da ngashitsang kahai hi, ithumwui mirinli real masāpaithu chila kaji hāng tharan, with one condition akha rāluihaoda ithumlila. COVID-19 la condition tarā lora. Isaiah chapter 26 wui 20 li kathā hāngda, "Go, my people, enter your room and shut the door behind you. Hide yourself for a little while until the wrath has passed." Da chi. Hey, iwui mibing, khangathum makānli zanglaga shinshung tikhailaga pamsālu. Kashunakha, awui malung khavāt hi makānranglakha eina tangda hunakhava pamsālu jida chi. Chieina ithumna COVID-19 kaji hi Vareli kaphā, chieina, yo, COVID-19 li Varena ithumli protect sāmira. Ai, church va kasi machipaithulara. Oh, Vareli kaphā hi aya chon sang, ishi preacher na hānghaira khangateina. Vareli kaphā hi ningsangra. Vareli kaphā hi nathum kali hoda, ithum chungkhamei thāda understand, general understanding kile. Ithum katonga hi kaziplaga, thāda Vareli khokharum, masot khami, awui tui nganālaga seihā sākharum. Hi thāda, ithum hi thāda, kathā hāngda, generally ithum chi bhaptai. Kha Vareli kaphā kaji hiva, namangla phāpai. Namangla namang thāda, Bible pālaga Vareli phāpai. Seihā sālaga Vareli phāpai. Or nathum khani kathum hi Varewui tui hi pālaga kakhum eina Vareli phāpai. Apong ateiteida phāpaiser. Chieina, kha ishi Tangkhulwui saklāk kahai akha lei china. Ina Imphalli pamleilaga hi tarākha try sākahai. Mi katonga hi ishi Singjali chi maleisālapai kha khangatei apam town kathāli hāngkho. Mi katonga hina ara church makāpaithukida, zingkum khani church makāwui kachikathā kāngaibing hiva khi sāhaorala da makatheidala. Ai thākacho, tangtang hi worship khuikāsa kajila makhangava. Mapampaithula, pura tang worship chila akhala masāpailāk chi, shimkhur khani ngachamkhuilaga Bible study la khuikāsa. Khuikālala, ithumwui mibing hi serious malei. Khiwuivang khala jiakha, ithum hi church kachi ngavāhaokida, body akha khalei ngasāhaokida, church na initiative masākha, yarui hi serious masāmada. Chiwuivang eina iva pastor kachungkhali ithum suggest sāngarokli hānga. Ojā aja hi, hithāda masāpaithukida, yo, ishi church member meeting kāngaida lei. Athumva Vareli masotmingaida lei. Athumva Varewui tui nganāngaida lei. Thākha ithum kathāda Vareli phāhaora? Thākha ithumna church na khi sāra mapim pampai. Apam shimkhur khanini ngarumkhavai apam hili mi hi kachā kachā chi hosanglaga Bible study organize sāmiphungra, initiate sāmiphungra. Ya, or group group hiwui prayer group ithum initiate sāmiphungra. Chi masākha ara new normal rākahaina. Ya, khangachei, kharewui situation environment chi ara ngateihāng kathar normal kharā kahaina chidala. Ara hi Varewui, ithumli kaphā hi forever ithum hi church makāpaimara jihaosi chiva, ithum hi khangatei create masāla Vareshi masāla thaorala thākha. Hi ithum church na initiative khuiphungra. Church na mathālāk eina khuilaga shimkhur ngarumkapai tang athum mangaruipaibingli faithful person, Paul na Timothy li khipā khipā mili faithful bingli entrust sālaga, hey, nashi shimkhur khani kathum hiva Bible pāngarumlaga Vareli seihā sāngarumlu, laa sālaga Vareli masotmingarumlu, ngathor ngazin Vareli phāki kaji atam kho da ithum church na initiative sāakha, ithumwui shimkhur mibing hi kateokha serious sāi. Kha chi maningla, kachikathāna thāda themreklāk eina, ai, nashi tang hi worship leihaolu da hānghaiakha, hi khi sāpamda khalei, ning masang chidala. Sakta makhui chidala. Khiwuivang khala jiakha, ithum hi Khristawui asā kayākha sāhaoda, Khrista hina chithāda sālu da initiate masāmiakha, mibing hi serious masā chi. Chiwuivang eina ivānaongarā, arui hi aja hi mimao kazā zā rāda lei or kachikathā hili henkhameila rāsāpai. Kha ithum church bing well prepared sāphungra ithum. Wanshimui rāhaowa da ithumwui Varewui tui hi yaruili kachishut thāhao. Vareli masot khamiwui atam apam hi ithum maleirarthu. Individually ithum hi Vareli phāphungra kho kajiwui group semkhami hi maleithu jiakha, ishi Tangkhulli vāhunna khali BJP na katonga sāthādahaowa. Chang, ithum shitkasang hi. Chiwuivang eina ithum mathingrik eina leikhavai vang Varena ithumli ngachonmiki kaji hi leida lei. Hikathā atam hili ithumna lumsanglāk eina Vareli kathāda phārakhala, ivānaobing. Kachikathāva church kāpai, kathālala yangkashi chungna leida church kakā atamli ara mabom rāheisangnika, chi maningakha mi kachungkha rālaga ithumli tukhuilaga phatopli sanghaonika da makā khalenga apam chili makāngarok sālala, na iliva khipākhana kathingla malei, na ili yākha hakta freedom mikahai hili, ithumna Vareli kaphā, Vareli masot khami hi maleila pamda khalei hiva ithum Varewui mangāli tarākha yonkahaina. Chiwuivang eina rāzangkahai ithum saikora, aja Covid hina maram sāda ithumwui Vareli khangashun, Vareli khangashit, Vareli khangakao, Vareli masot khami, Vareli ningshi khami hi khipākha mangasammada leira, ngasamhaira da kahāng maningmana. Kha mangasampaimako kachili endorse kasāna. Ya, nashimanglala Bible pālaga Vareli phāpai. Nashi shimkhur khani ai shimang kateonaiya jihailala, shimkhur khani kathum nathum organize sāpai. Sāpaiakha the best va, ithumwui pastor bing, ithum church wui kathānabingna ngarānmilaga initial mipi khila sangmiakha chi effective sāmeira da khuiya. Kakathuma khanaowa sāda Varena shokngasakda khalei katonga hi awui khangarān purpose akha leihaokida, wanshimui hi kharāna. Nawui mirinli kachot kachāng kharāna. Or nawui mirinli kasā chipai china face sāda khaleina. Nawui mirinli maram china nali pheiphatda khaleina. Kha chi Varewui purpose sāhaokida, na i hi mangasampaimana. Proholi kaphā hi Varewui purpose kachi kahāng eina mirinli mi kachungkhana, ya, iwui mirinli Varena ili khi sāngasakngai khala chang kachi maphākhuila kachungkha leiya. Maphākakhui mibing china akhalattawui mirin i khi sārakhala kachi hi matheimana. Matheithukida awui ata zangla mathei papamna. Kha aruihonwui atamva chikathāwui Vareshi masāpai. Nali Varena okathuili chihokharā hi leimamanli manglaga kharā maningmana, na khamang mi maningmana. Na hi Varena kharing akha leida, purpose akha leida okathuili chihokharāna. Purpose chipa chi na maphākhuiranglaga, na hi Vareshi zingkum shākha kahai sālapai, kha purpose chipa chi matheiakha, na hi kakhalat leilāk kahaiya Vareshi masāpaimako. Vareli kaphā hi na angayung vāshungda ina hili zangakha, arama purpose hipa hi iwui mirinli fulfill sāra. Ina hipa hi ngahānkahaiakha, iwui mirinli Vareshi kasā hi testimony mashimānmara kachi hi matheiluimako. Nawui mirinli arui ngathor machukngasakngai. Varena nali okathuili chihokharā hi khi rāsālu da okathuili chihokharā khala. Ai, Vareshi kachungkha leifui aruila, ai, kaikhava ili hi, hina hiwui purpose hina da kahāng kha exactly mahāngrar jida. Chibing mirin chi, awui mirin hi aruihon thotwui tamli vision makhalei hoi. Vision kachi hi purpose of existence. Na khivang eina okathuili na ringda leikhala kaji hi, na khalattana na matheiakha okathuili tarākha tammangaoda. Reikasangla mareisangmara, kathemla mathemmara. Katamnaowui context athishurda, a hi, awui goal setting li tarākha problem leiki kaji. Naoda chithāda leihaokida, lairikva tarākha tamvālala BA li ungthihao, lairikva katākha tamvālala themlala IAS mathārarthu, khivang, awui purpose ya chi mathālāk eina clear masāthula. Chithāthuda awui khangarān maleithula. Chieina aja shokda khalei katonga hi, Varivarāwui purpose lei kajipa hi, nawui mirinli leihaokida, hila katonga Varivarāwui purpose na. Kha chi nana chi mathālāk eina theiki kajina. Aja ithumwui alungli, kachikathāva mathingrik eina theilaga, iwui mirinli Varivarāna ili hokhuikahai hiwui vang einana, hiwui vang einana da sākahai kachungkha lei. Mathingrik eina ringda khalei. Kha kachikathāva, ava sāhai sālapai, nao chi shakzāhaila sālapai, ara samphanghaira sālapai, achāla samphanghaira sālapai. Kha nawui mirinli Varivarāna okathuili chihokharai khivang khala, na okathuili kharing hiwui purpose hi khikhala kaji hi mahāngrarthura jiakha, kazingram kashungda ngashunglaga seihā sālala, chipa chi ithum reikasang masamphangmara. Varivarāna niwui khangashitwui kakhalat maleilākmara kho. Chiwui vang eina arui ngathor, Varivarāwui shim hili rāzanghaola. Nawui mirinli na purpose matheikhuilaga, Varā, iya ili i nala chihokharai purpose hi khikhala da ngahānkhuiki kaji na i hi ngahānkhuiranu wo. Iramli ojā akha lei, aming chang mahāngga. Ana ojā masākhangai hi thāda malo shoknanai kasādala. Kha awui ot chi lokakhui. Ya? Thāda ina phaninglaga okathui, ishi chi hi lak thaoki kajina. Masāi khimai, kha thaosa, ara shimkhurna china yangda leihao. Kasak chi, ivānaongarā, khanuithotbing, mirinli Varena ili hi sāngasakngai kaji matheila, ot vākapangkhui kahai, vākapong yong kahai, nana ngamarda vākhui kahai katonga nawui mirinwui khaileng mang. Vareshi masākhavaiwui apong china phāsanglui jidala. Chieina arui ngathor, Varena hāngkahai chang John chapter 2, Varena okathuili tekhamatei, awui miracle no, kachikathā matakhak kahai sāda khalei katong hi, only one purpose. Atang ithumwui text li kahāngpava khi da, Varena Egypt li nao chichai sāthatda khalei maram hiva, Jews, Israel eina Israel, Egypt hi ngateida theingasakkhavai vangna. Aja COVID-19 hi, kharā hi, nathumwui purpose li Vareshi eina Vareshi makhaning hi chitheikhavai ngasāla? No. Vareva any atamli ana matakhak kahai sāra. The main purpose ya khikhala jiakha, Vare i leida lei kho, mikumo nathum mathemreklo kajiyava china. Chieina aja even COVID-19 chimang maningla, okathuili, okathui hiya kathem kahai, hiya kakashung kahai, sophisticate sākahai, ning hiya ka akai kap leikahai hina. Aruila HIV mararanga, aya COVID cho, shakchang nangra, arui injection hila, vaccine hila, pure cure maningmada, kaikhava kaplu, makapmara, kaikhava sāda khalei chivang. Mikumo ithumna themmada, Varena kainao kachi hokcho, awui purpose leilāk eina chi hokshoki, a leikhavai da theikahaina. Ithum kayākhana Vare leida theida leikhala kaji hila, arui ngathor ngahānngaida lei kho. Leikashi ngasotnaobing, kuvaira, i message hi. Aja ithumli, hikathā atamli apam akhali khuirālaga, wan shimwui atamli Proholi phāphungra da topic sangda khaleipa. Number one, Varewui plan kho. Shokda khalei katong chi Varewui khangarān, awuna sāki kachi plan leihaoda kashokser kho. Chieina shokda khalei chiwui alungli, chotlapai, chānglapai, khananglapai, machālapai, ithum Vareli kaphā mangasāmpaimana. Kakhaneli, hikathā thā rālala, ina nathumli ngākmira kachi hi, ithumli ngashitsang kahai lei kho. Chieina ithum Vareli kaphā hi mangasāmpaimana. Kakathumali, Varewui khangarān akha leihaoda, hi rāshokda khaleina. Khangarān chiya khikhala jiakha, okathui katongali, kharinga Vare, i leida lei kho kachi hi chitheikhavai. Eina arui ngathor, Vareli shitkasangana i hi, Vareli kayākha theilaga, apam hili rāzanglaga, Vare na lei kachi i mayai. Vare na leiya kachi i mayai. Na lei kachiwui shitkasang, nganingtik kahai chiwui athishurda i ringra da, mi kayākhana mirinli chi nganingda leila. Ithum kaikha Vare leida shitsang, kha aram maliura jiakha Vare lei chi malaikahaila ra chi. Ya, ina kapiura jiakha Vare leida tang machukhai sālala, Chi masārar chila khiwuivang eina, nana tang Vareli chi kakapik tala. Vareli kachi na shitsangakha, nana liki atamli Vareli da ngacheehaoki kajina. Nana mi akhali zakshida matuira kaji atamli Vareli da na ngacheeki kajina. Chi mathā. Chieina arui ngathor, Varewui shimli rāzanghai ithum saikora. Shim hili rāzanghai ithum, ichā khalatta, Varewui tui hi nali matuilapai, mamatuilapai. Na arui ngathor, Vare, i nawui shimli rāzang, hiwui sokhami samphanga, ningshilāk haira kho, iwui mirinli hi khuiphunglaga ungke, ili kha somilu kaji hi. Ithum ichā khalatta, Vareli ningkashi mise. Kala langmeida, kachikathāva mirinli, i thāda Vareshi sālala yo, i kali zatdalei, ina arui khi sāra, Varena ili khi sāngasakngai kaji matheilākla. Varenava nali nganinglu chi, nana pamsanghao. Varena nali apamlu chi, nava zathao. Chikathā mirin ringda khaleiya zangda leira. Chi phaningkhuilaga ya Vare, aja hikathā triennial li rākazang hi eina, i mirinli hi machukkhuiya. Iwui shimkhurwui vang, iwui church wui vang, iwui society wui vang, iwui mirin hi nali mikahaina. Arui ngathor, nali mikahai mirin hi hangphangā machiluike, shākha. Varena darkar kasā hi shākha, 100 wuili 100. Not 99.9 la maningmana, 100 milu kajina. Chithākha chotlapai, chamlapai na, ina katonga shokpai sāra kajina. Kha mikumo ina mamirar chila. Hangphangāli mi hangphangāli shiching chila. Or kachikathāva hangshini mi ina thumrā shiching chila jang. Kachikathāva hangchiko mi ina tharā shiching chila. Arui ngathor, ya iva shākhawuili shākha mi. Okay, fine, no problem. Nawui vang maningmana. Kha i thāda, ya, shākhali shākha mamila, tangkhaiwui eina shiching, chungkhamei teokhamei eina shichinglaga ringda leiakha Vare, yonhaira. Mirin hi thāda ringhaiakha, ithum shoihaora. Covid alungli nali kaphā pāhailākla Vareshi masāla, ithum tanghaorali. Aja hikathā meeting khavā atamli, Vare nawui tuina, iwui mirin hi ili michaolu kaji hi ili shāngasakda leida, nawui wuklungna kasakda leiakha, arui ngathor ithum nganingkalaga seihā sāsa, na khalatta decision khuilu. Chiwui amen chi sanglaga ithum iwui message china khuipara. Chieina ithum katonga nganingkalaga, na hi kachikathā Vareshi sāda leikhala? Ya, alung nganinglaga Varewui, Varena misāda khalei Varewui manglā china nali ngayurlaga, puiting eina manglāna nali feel sālaga ringda khaleiya Vareshi sāda leiakha. Chi maningakha aja hili rākazang hi just for the competition. Khokharumla chi competition sākhavai vang na thāda kharāka. Or chi maningakha na hi kachikathā thāda vāyangsa. Ya, ithumna marakhali Meiteiwui Lai Haraoba vākhayang thāda vāyang jiakha, na khalatta machuklu. Laga nawui mirinli, na mirin hi Vareli shākhawuili na shākha mihairala? Chi mamiranglakha shingra, Varewui sokhami marāpaimana kho. Aya speaker kachungkhana hānghaira de jang, iwui mirinli hithai testimony chungsāra. Khiwui vang, awui mirin chi a chi, Vareli shākha chi shākha mikahaidala. Varena sālu. Ara i, iwui akhala makhuiluimara, katamnaolapai, yaron ngalālapai, kathānna ojā ngarālapai. Nawui mirin hi shākhawuili shākha na mamiranglakha eina tangda, a church china nali morei sāngasakchingda leiwo, a church china nali ngakhunsanchingda leiwo. Chieina arui ngathorva Vare, iwui a church pa hila khuihaolu, i nali mishuthaoke, thilala ringlala iwui mirin nali chikat kahaina. Khareli mikahaina, kha practically mamikharar tuina. Chithādala ringakha Vare, i shoihaira arui ngathor, i nali mihaoke kajipa hi. Ithum decision kateonao hi thāda khuilaga, ithum kupsang khavai sāsa. Ithum katongana nganingkalaga akhon shoklaga, ithum ichā khalatta ning ngateisa, ithum ichā khalatta Vareli pangshap pokhuilaga, laa hi lastly, kupnanaili ojā, 10 chi verse 1 and last. Jang chi, akashi ithum leishiren sāli i chieina kupsangra, arui ngathor message hi chieina kupki kajina. Ithum katonga akhon shoklaga, Vareli ichā khalattawui mirin hi chikatsa. Hangphangā maningmana, hangshini maningmana, ana ningkachāng 100 wuili 100. Na mamishakrala arui ngathor. Mamirarkha thālu. Kha mishap, mingaida khalei mibing chi only five la zangsākha, aja triennial hi, khamayon hi success sākahai kho. Sokhami chi chiwui eina rāki kaji kho. Leikashi ngasotnaobing ithum saikora khon shoklaga seihā sāsa. Ithumli Kasā Akhava Varivara, ningshilāk haira. Ngathor atam hitharan, rāzangkahaiya nawui rao saikorali Proho, zingkum hangshini hangchishat ithum Vareshi sāi. Vare ithumwui tuili nali mi, ikhamorli iwui mirin hi nali chikat haira da Proho ithumna claim sāi. Kha reality li nali ithum hangphangā eina tangda mamimana. Nali even 10% eina tangda mamimana. Khiwui vang, i khalattawui ngalāng ngazār, i kattawui, i khalattawui ningkachāng, kakahao, kala kakharam hina maram sāda, O Varivara, arui ngathor ithumwui wuklung hi nana matuimida leiakha, Varivara nana ithum nali chikat kahaiya mi avava ngasāngasakmilu. Varivara nawui leikashi chiwui alungli ithumli ringngasakmilu. Arui ngathor khangatei mashākhuilala, iwui mirin hi shākhawuili shākha Varivara nali miki kachina kaji hi apam hiwui eina Proho, i decision khuiphunglaga shokhaoga Varivara. Ithumli nana khangachonmilu, ithumli nana khathānmilu. Varivara ithum nali michao kahaiya mi ngasāka kaji hi, Proho nali leishihaida, Proho nali leikashiwui vang, Proho na hi chuikhamataiya ngasāhaokida nali khamina. Varivara iwui mirin hi kakhuimilu. Varivara nana sāvaimilu. Rāzang kahaiya leikashi ngasotnao, ithum mi avavana ichāwui mirin chikatda khalei hi Proho nawui vang sāvaimilu da Jishuwui ming singda seihā kasāna. Nali khuktilaga seihā sāli. Nganāmilu iwui ngashit kahai tuina. Leishimeira, leishimeira. Iwui wuklungli kachapla chapda. Nali zingarāda seihā sāra. Iwui khakhā hi eina masot chikatra. Proho nali leishimeira. Ningshilāk haira Varivara, arui ngathor ithum saikorali Proho ithum ichikha khalattana theikakhui chiwui athishurda, Proho ithum nali leishimeira, nali leishimeikapra da ithum khamorna hānglala, mikumo ithum morei kaphungana. Proho nali maleishimeira sālala, nana ithumli leishimeishap khavai pangshap milu. Arui ngathor, ivānao kachikathānawui mirinli ma mashunga. Proholi khami hi paichaoda mamiranga da machukkhuilaga Proho nali chikatda leiakha nana khuisangmilu. Kala i thāda kachikathāva Proho mamitheimada leiakha mithei khavaiwui pangshapla sangmilu. Ithumwui alungli Prohona rāzangkhami vang ningshiya. Proho nali nawui ming tekmateimeiranu. Ithum saikorali Proho nana kasomilu da Jishuwui ming singda Avā nali sokhami kapona. Amen. ETNBA Mission Department wui shong eina Mission Conference sākida leida khalei chiwui vang fundraise sāda Women Department wui stall chili sā kakatatli shichin khavai sā katan hi thing khamathā eina semlaga ashina Mission Conference wui vang fundraise sāda haimida lei. Ithum saikorana kakatom sāda avava khuimiser khavai sāsa kaji hi phaningngasakda lei. Kala chili ngasoda ishiwui ngashunwui singing competition wui lottery hi arui church kakup eina ngashida ithum lottery hi shathaora. Chieina hili participate sāki kaji church bing china service hi kuphailaga lottery hi rāshutmiserlu. Ina church bing chiyakshida remind sāngaiya, kala hili marārang kaji church leisākha nathumna arui service wui thili mashoila nathumwui church chi list misangkhavai phaningngasakta lei. Lungsang, Phange, Pungba Khunou, Shingja, Krihang, Shangcha Khullen, Mayophung, Sorathen, Mapum, Pushing, Batphung, Kamjong, Shakhok, Lungreiphung, Leiyathang, Maku, Lungsang. Church 17na arui hi miraida lei, arui kachikathā mamirārang kachi leikha church service wui thili kumshida ithum khuirāmilu, lottery chi shitkhavai sāhaora. Ngashunwui laa khangahānwui rande thāda shimmeida chitheimihaoga, thanmi hi ishiwui yaruiwona thanmihaora. Haokaphok seihāli, Pastor, Pushing Baptist Church. Greetings leida lei. Greetings li Reverend Dr. Daniel Kashung, Executive Secretary, STNBA, Mr. Mathotmi Jaju, Program Director, TNBTA, Dr. Fame Singh, Director, BIIS. Ashi kathumwui eina greetings leira. Kala sāman yaomili Reverend Elojo Jaju, Council President, ETNBA. Khangachang seihā, Pastor, Ngayophung Baptist Church. Program hi 11:30 li sāngaida atam chi ithum chi 10:30 li sāngaida khaleina, program wui timing chi ithum chi note sāmisersa, atam horzakda ithum rāmilaga laa khangahānli huikahai masāla ithum horzakda haophokla kupsangkhavai sāsa kaji hi phaningngasakta lei, ningshilāk haira. Ngathorwui Varivarāwui chānpao khuirāmi kahaiya ojāwui tungli ningshishi haira. Varivarāwui aman kasaka tui challenging sālāk eina, kala lumtumlāk eina ithumli kasat matui khami eina ngasoda ithumli shākhi sāmi kahai chiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Varivarāna mataimeida sorormida, Varivarāwui leikashi khuiphungda, Varivarāwui mangāli otram khangathali mangā vāmiranu, kala mangā vālāk eina muivāda mi kachungkhawui vang exemplary sālāk kahaiya kathāna akha ngasāranu kaji hi ojāli leishilāk eina hāngkachiphunna. Arui ngathorwui offering li samkaphang hina 39,540, 39,540 hi samphangda leiya. Ara ithumna ngathorwui khokharum hi ngachangsang khavai sāhaosa. Chieina khangachang laali ithumna khokharum laali KKL number 555, 555 hi sāngarumra, kala khangachangwui seihā hi Pastor Kamjong Baptist Church, Ojā Stewart Kashungna seihā hi phārormira. Ithum saikorana nganingkāda Varivarāli masot khami laali KKL number 555 hi masotmi ngarumsa. Seihā sāsa. Kazingla, ngaleila, kasema kasā Avā Varivara, ETNBA churches saikorawui vang, manglāwui kazip, ithum saikorali khangarum samphang khangasakwui vang, masotla khayāla khami eina ngashida Proho nali ningshi kachangkhat lei. Avā Varivara, aja hikathā manglāwui kazip hi eina church saikorawui vang, phasā rinlila, manglā rinlila, pheikar akha khani mang sālala, karkhui kapaiwui pangshap chi Prohona sangmida, ETNBA churches kachungkhana hakkasang reikasang khuilākranu. Ningshilāk haira Proho, ithum aya chonthangwui eina program singkā mamanda, arui ngathorla Proho, ithum program li sharuk khuingarumda khalei ithum saikorali Prohona somida, rāzangkahai ithum saikorawui vangla sokhami kachungkha samphangda lei. Arui ngathor matailāk eina matuimina matuimi kahai saikora, kazatmi kahai saikora, nganā kakhui mang maningla, zatvāki kaji mirin chili shichinlaga ringvāshap khavaiwui pangshap sangmilu. Matuimi mangli maningla, awui shimkhur vāshungda Prohona somilu. Ara Proho, ithum ngathorwui service hi ngachangda, apam hiwui eina ithum ngathānhaoki, leikashiwui lungli chingri eina ithumli chihoshokmilu. Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Leikashiya churches bingna khangahānli zang kajibing china, arui mangā shong hili rālaga choir master bing kala mi nganingbing china aming rāmi kakai eina ngasoda, arui ithumwui lottery hila shotkhavai sāsa, nathumna khamalai masāla arui mangā shong hili kharā ngasakmilu. Kala chieina ngasoda hithāda kachitheila sāluishitda leiya kajiya, leikashiya kala khayāshi khangayiya ojā ngarā, pastor bing nathumli stage wui mangā shong hili ojāna ningchāngda leiya. Chieina pastor bing rāzangda khaleiya pastor bing hina mangā shongwui vang, mangā shong hili photo session wui vang ojāna ngaraida leiya, nathumna mangā shong hi kharā milu.